Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes promete sei avalia fila fali programa hirak ne'ebé iha. Sesta-feira semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes, hafoin hala'o reuniaun ho membru governu sira seluk iha edifísiu Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili. Governu sei haree fila fali programa ne'ebé mak iha ona, no halo koordenasaun di'ak no liña ministeriál sira, nune'e programa hirak ne'e bele fó benefísiu ba povu nia moris. Iya, ha'u hanoin prioridade liu maka oinsá, primeiru ita, oinsá maka, tanba ne'e ministru koordenadór, entaun ita koordena. Primeiru ita tenke sinkroniza programa sira ne'ebé ke la'o iha rai. Tanba ita locus ne'ebé ke hanesan, hotu-hotu ne'e, rai ne'e la muda. Ita hotu-hotu halo dezenvolvimentu iha rai. Ho povu ida ne'ebé ke mantein nafatin ne'ebá. Entaun, ita tenke presiza sinkroniza programa, i ita presiza harmoniza programa, i depois halo akompañamentu ba ministeriál, koordenasaun ne'e, ne'ebé koordenasaun, sinkroniza, harmoniza, i halo akompañamentu, monitoriza, i avalia fila fali programa sira ne'ebé maka ita sei. Entaun, ministru koordenadór sei haree saida maka boot liu ka ou ne'ebé ke la'ós iha ministériu nia fokus. Maibé barak liu maka oinsá maka halo koordenasaun di'ak para ita-nia programa sira-ne'e integradu, ita-nia asaun sira-ne'e integradu, i ikus benefísiu ne'e bele ba povu. Enkuantu programa espesífiku durante loron 120, sei haree aldeia lubuk ne'ebé durante ne'e ekipa la'o hela, no sei halo polítika integradu ida ba asuntu hirak ne'e. 120 dias ita sei haree primeiru aldeia lubuk ida ne'ebé maka durante ne'e ita la'o hela, ita sei haree ida-ne'e, ita sei halo polítika integradu ne'e oinsá, sei haree ida-ne'e, tanba diskursu Primeiru-Ministru nian ne'e la iha espesífiku kona-ba ministru koordenadór sira, maibé espesífiku kona-ba ne'e, ba iha obras públikas, ba iha estatál nian ne'ebá, ba mós iha liuliu ba iha justisa, liuliu ita-nia pasaporte ne'ebé mak durante ne'e la iha, ita presiza lalais ida-ne'e, ba mós ita-nia ai-moruk ne'ebé ke durante ne'e falta iha fatin-fatin ne'e presiza tanba ne'e. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.